Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн шкул таврашӗнчи каҫӑсене ҫӗнетеҫҫӗ, светофорсене тӗрӗслеҫҫӗ. Хунавӗ вӑрӑм, сапаки шултӑра. Ҫӗрпӳ районӗнче хӑмла пуҫтарма тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти предприятисен ӗҫӗ-хӗлне хак пачӗ. Республикӑри промышленноҫ предприятисем экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Заводсенче производство калӑпӑшӗ ӳсет, апла пулсан продукцие кӳршӗ регионсене те сутмалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти лифт кӑларакан Канмаш предприятисенче хӑват агрегачӗсен заводӗнче пулнӑ май каларӗ. Шупашкарти хӑват агрегачӗсен заводӗнче промышленноҫ автомобилӗсемпе тракторсем валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ, тимӗр-тӑмӑр шӑратаҫҫӗ. Кризиса пӑхмасӑр производство калӑпӑшӗ кунсерен ӳсет, тупӑш пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% ытла. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ производство лапамӗпе, инженерипе лаборатори корпусӗпе паллашрӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма май панӑ. Ҫамрӑксем аслӑ шкул хыҫҫӑн тӳрех ӗҫлеме килни те савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ предприятири экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Ҫынсене ытларах ҫул-йӗр, шкул, ача сачӗсем тӑвасси, социаллӑ хӳтлӗх, ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтусем кӑсӑклантарчӗҫ. Михаил Игнатьев социаллӑ хӳтлӗхе пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Ҫак тытӑмри мероприятисене пурнӑҫлама хыснаран 7 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Малалла республика Пуҫлӑхӗ лифт кӑларакан завода ҫул тытрӗ. Кунта 2015 ҫултан пуҫласа ҫӗнӗ йышши лифтсем кӑлараҫҫӗ. Продукцие Раҫҫейри хуласене те сутаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫеҫ 85 лифт саккас панӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те тивӗҫлӗ ӗҫлеме, ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Раҫҫейре ҫитес ҫулсенче хӑмла туса илессине ӳстересшӗн. Ӑна чи нумай ҫитӗнтерекен регион Чӑваш Ен. Ку ӗҫе тумашкӑн майсем пур. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов пирӗн республикӑра ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май палӑртнӑччӗ. Чӑваш Енри наукӑпа тӗпчев институтӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта симӗс ылтӑна пуҫтарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче хӑмла кӑҫал ӑнса пулнӑ. Институтра вӑл 15 гектар йышӑнать. Унӑн аври ултӑ-ҫичӗ метр ҫӳллӗш. Сапаки шултра. Халӗ ир пулакан сортсене пуҫтараҫҫӗ. Паянхи куна ҫак хӑмла пуҫтарас ӗҫ пуҫланнӑ. Пӗрре тулли те 50-мӗш гектар ҫинче пуҫтарса кӗртрӗҫ. 15 центнер ытла вӑтам тухӑҫ хӑмлан пырать кӑҫал. Пирӗн хӑмла тухӑҫӗ вӑл питӗ лайӑх. Вот кайран кӗрсе пӑхатӑр. Унта симӗс. Халь паянхи куна илсен эпир калӑпӑр содержание альфа кислоты тетпӗр. Альфа, альфа кислотан 4% таран ҫак этот малтан пулакан сортсем. А каярах пулакансен ҫамбик вӑл сорт подвязанный, унӑн 5% таран хальхи вӑхӑтра. Хӑмла плантацийӗнче тата ӑна типӗтекен вырӑнта халӗ 13 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен пӗри Зоя Никонова. Тӗпчев институтне 30 ҫул каялла килнӗ вӑл. Кунта хӗрарӑм наука ӗҫӗсем ирттерет, ҫӗнӗ сортсемпе кӑсӑкланать. Кашни хӑмла хӑйне, хӑйне май интереслӗ вӗсем. Ҫакӑнта 250 сорт, 250 сорчӗ пурте тӗрлӗрен. Вот мӗнле ют ҫӗршывра мӗнле хӑмласем, мӗнле ҫав сортсем пирӗн патра ӳсеҫҫӗ. Пирӗн сортсем мӗнле? Пирӗн сортсем, конечно, чӑтӑмлӑрах, сивӗ хӗлсене, унта ҫемҫе климат та, ҫанталӑк ҫемҫерех. Вӗсем питӗ сивве чӑтасшӑнах мар, ҫавӑнпа вӗсене постоянно пӑхас. Хальлӗхе симӗс ылтӑна алӑпа пуҫтараҫҫӗ, ултӑ метрлӑ хӑмла авӑррисене трактор прицепӗ ҫине хураҫҫӗ. Унтан ӑна ятарлӑ комбайн патне илсе каяҫҫӗ. Малалла йӑлтах машина тӑвать, сапакасене уйӑрса пӗр каҫ типӗтет. Ӑна кунтах пресласа ятарлӑ гранулӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансем хӑмла пысӑк тухӑҫ паракан ҫимӗҫ теҫҫӗ. Анчах ӑна ӳстерме темиҫе ҫул иртет, ҫавӑнпа та малтанхи тапхӑрта патшалӑхӗнчен пулӑшу ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Пӗр кунлӑха вӗсем шурӑ халачӗсене хывса хитре кӗпесем тӑхӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекен династисене чысларӗҫ. Республикӑри 20 ҫемьене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ наградӑсем пачӗ. Шурӑ халатлисем паянхи уявра кӑна мар, кашни кун, кашни самантра тав сӑмахне тивӗҫ. Ырӑ ята ӗҫре ҫеҫ тивӗҫме пулать, терӗ Михаил Игнатьев тухтӑр ҫулне суйласа илнисене тав тунӑ май. Уявра сывлӑх сыхлавне тӗрлӗ майпа пулӑшса пыракансене те чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш Елена Гальперина массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче медицина темине ҫутатнӑшӑн шурӑ халат илме тивӗҫ пулчӗ. Пухӑннисем юлашки ҫулсенче медицина тытӑмне самай ҫӗнетме май килнине палӑртрӗҫ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тунӑ. Халӗ тата алла яхӑн уҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех сыватмӑшсене ҫӗнӗ оборудованипе те тивӗҫтереҫҫӗ. Ытти ҫӗршывсенчен паллӑ тухтӑрсем килсе мастер-классем ирттереҫҫӗ. Суйлав умӗнхи чи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Халӗ кандидатсем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Пичетре, телевидени, радиора хӑйсен материалӗсене кӑлараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин, республикӑра Патшалӑх Канашӗн суйлавӗсем пулӗҫ. Партисем агитаци тапхӑрне мӗнле ирттерни пирки малалла тӗплӗнрех. Эпир суйлава хатӗрленетпӗр, тӗл пулатпӑр суйлавҫӑсемпе. Мана Канаш Канашри 37-мӗш округпа патшалӑх Думине кандидата тӑратнӑ. Вӑл енӗпе эпир ӗҫлетпӗр, каларӑм ӗнтӗ. Суйлав йӗркеллех пырать. Ман шутпа, малашне те ҫавӑн пекех пулмалла пек. Эпир сунатпӑр суйлавҫӑсене пурне те суйлава килме. Кашни ҫын хӑй мӗнле калас, выбирать тумалла. Камшӑн суйламалла, камшӑн голосовать тумалла. А то хӑратаҫҫӗ тесе, вот, если выбора кайса ҫаксемшӗн голосовать тумасан, вӗсене справка памасть тесе, мӗн памасть тесе. Эп шутлатӑп, кунта по совести пулмалла. Кайран ведь выбор иртсе каять те, тытӑнаҫ вара калама, вот, эпир голосовать турӑмӑр теҫ, а пирӗн ним те ылмашмарӗ теҫ. Ҫавӑнпа каждый ҫын Каждый ҫын хӑй должен выбирать тумалла. Камшӑн, мӗншӗн и мӗнле калас, хӑйӗн будущий, самый главный выбор хыҫҫӑн кайран камшӑн каласа тунӑшӑн ҫавсене ыйтмалла. Вӗсен хӑйсен обещанисене, чтоб выполнять туччӑр. Единая Россия партин тата Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн ҫул-йӗрне тытса пыракансем Пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле программӑна мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫемье тата ачалӑх институтне ҫирӗплетесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ пулнине аса илтерчӗ. Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан тин ҫуралнӑ ачасем вилнӗ тӗслӗхсем чи сахалли. Нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ вара юлашки пилӗк ҫулта 33% ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ малашне те социаллӑ тытӑма мала хурассине палӑртрӗ. 25-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре 32 шкула ҫӗнетме палӑртнӑ. 19-мӗш ҫул тӗлне вара 200 ҫӗнӗ ФАП пулӗ. Халӗ тӗп тӗллев экономикӑна вӑйлатасси. Кӑҫал инвестици илӗртӳлӗхӗпе республика Раҫҫейре тӑххӑрмӗш вырӑнтан улттӑмӗшне хӑпарнӑ. Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Вячеслав Никонов юлашки икӗ ҫулта ҫӗршыв ҫӑмӑлах мар условисенче аталаннине каларӗ. Нефть хакӗ чакнине, ют ҫӗршывсем санкцисемпе Раҫҫее вӑйсӑрлатма хӑтланнине ҫынсем туйрӗҫ. Кун пек вӑхӑтра пӗтӗм халӑхӑн пӗр йышра пулмалла, терӗ вӑл. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра тӗп хулара ачасемпе ҫыхӑннӑ 38 авари шута илнӗ, 40 пепке аманнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 17% сахалрах. Апла пулин те асӑрхаттару ӗҫӗ пирки полицире самантлӑха та манмаҫҫӗ. Шупашкарта авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗччен «Асӑрханӑр, ачасем» акци иртет. Ҫуллахи тапхӑрта ҫак виҫӗ уйӑхра ачасем пурте ялта канма пикенеҫҫӗ. Ҫавна пула ялсенчен таврӑнсассӑн, хулана килсессӗн ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх норми правилисене манма манса каяҫҫӗ. Ҫавна пула светофорсем пӑхмаҫҫӗ, кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте чупса каҫаҫҫӗ. Машинапа ҫӳрекенсене ытларах тимлӗ пулас пулма ыйтас килет. Шкулта шкул ҫумӗнче иртсе кайнӑ чухне тӗрлӗрен организаци предприятисемпе ҫумӑн ачасем кӑҫал нумай ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫӳремелли хӑвӑртлӑх машинине чакарсассӑн вӑхӑтлӑ чарӑнса ирттерсе майне шыраса тупсассӑн тата лайӑхрах пулатчӗ. Ачасем ытларах чухне автомобильте ятарлӑ кресло пулманран тата ҫул урлӑ каҫнӑ чухне шар кураҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗслӗхре аслисем айӑплӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче вара пӗчӗкскерсем тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран инкеке лекеҫҫӗ. Кӗҫӗн класа каякансене малтанхи вӑхӑтра алӑран ҫавӑтса ҫӳремелле, ҫул-йӗр правилисене час-часах асӑрхаттарса тӑмалла. Пӗчӗкскерсене ҫул ҫинче асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тума ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Тӗттӗмре курӑнакан паллӑна водитель 140 метртан курать. Машинӑн инҫетри ҫутине ҫутсан 400 метртан асӑрхать. Кун пирки полици ӗҫченӗсем асӑрханӑр ачасем рейд вӑхӑтӗнче каласа параҫҫӗ. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче, вӗренӳ учрежденисен ҫывӑхӗнче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ пулать. Рейд вӑхӑтӗнче ҫул ҫӳрев инспекторӗсем тӗттӗмре курӑнакан паллӑсем те валеҫеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ҫул-йӗр ӗҫченӗсем шкулсемпе ача пахчисен умӗнчи каҫӑсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ачасем ҫул ҫине тухма пултаракан вырӑнсенче асӑрхаттару паллисем вырнаҫтараҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ачасем кану вӑхӑтӗнче лагерьсене ялти тӑвансем патне каяҫҫӗ. Таврӑнсан вара ҫӗнӗрен хулари йӗркене хӑнӑхмалла. Шкула каясси те нумаях юлмарӗ ӗнтӗ. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем машина айне чылай чухне авӑн уйӑхӗнче лекеҫҫӗ. Ку вара шӑпӑрлансене ҫӗнӗ каҫӑсемпе светофорсем пирки пӗлтерменнипе те пулать. Акӑ тӗслӗхрен Шупашкарти Мир тата Иван Яковлев проспектӗнче ҫӗнӗ светофорпа каҫӑ пулӗ. 47-мӗш шкул ҫумӗнчи каҫӑсене те ҫӗнӗрен сӑрлаҫҫӗ, юпа ҫинчи паллӑсене те ылмаштараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ валли ӗнтӗ пӗр пешеходный переходсем сӑрласа ҫӗнететпӗр. 178 пешеход ҫӗнетнӗ паянхи куна. Дорожный знаксем ылмаштаратпӑр. Осторожно, дети. Вӗсене пӗр 20 знак ылмаштартӑмӑр пулмалла ку ҫулта. Ҫӗнӗ светофорный объект тӑватпӑр. Вӑл пулать пирӗн Дементьевпа Богдана Хмельницкого урамӗсем пӗрлешнӗ ҫӗртре. Ашшӗ-амӑшӗн те ачасене ҫул урлӑ тӗрӗс каҫма вӗрентмелле. Хӑйсен те йӗркене пӑхӑнмалла. Мӗншӗн тесен пӗчӗкскерсем аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ырантанпа ӗнтӗ ҫак вырӑнта ҫӗнӗ светофор ӗҫлесе кайӗ. Картан икӗ секцине илсе ятарлӑ каҫӑ та туса парӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ питӗ асӑрхануллӑ пулӑр. Ҫул урлӑ ятарлӑ каҫӑсем урлӑ ҫеҫ каҫмалла. Руль умӗнче ларакансем те светофорсем ҫине пӑхма ан манӑр. Юпа уйӑхӗ вӗҫӗччен тӗп хулара тата ултӑ светофор ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.